Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Pengurus Masjid Al-Mukarramah Desa Kotoruang, Kecamatan Rokan Empat Koto, Kabupaten Rokan Hulu yang sama-sama kita hormati. Kemudian bersama kita pada malam ini hadir Bapak Camat Rokan Empat Koto. Alhamdulillah beliau selalu hadir kalau acara-acara keagamaan. Aparatur pemerintahan desa, Ketua BPD, LPM beserta anggota, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT, yang kita muliakan para guru, para buya, para ustaz, alim ulama, cerdik pandai, tokoh-tokoh adat, orang-orang tua kami yang didahulukan selangkah, ditinggikan seranting, bapak-bapak dan ibu-ibu, segenap para undangan, tokoh-tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh remaja, anak-anak kami, seluruh kita yang hadir di Masjid Al-Mukarramah dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita yang hadir di masjid pada malam ini, semoga Allah jadikan kita orang-orang yang senantiasa mencintai masjid, insyaallah. Amin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, ungkapan syukur dan puji adalah ungkapan yang harus kita perbanyak selagi kita hidup, karena kita tak bisa membalas nikmat yang Allah berikan. Kita hanya bisa mengucapkan kalimat puji dan syukur. Bahkan dengan kita bersyukur pun Allah akan menambah nikmat. Allah tidak butuh kita mengganti, karena memang nikmat itu tidak bisa diganti, Bapak dan Ibu. Allah tidak menyuruh kita untuk menghitung, karena memang nikmat Allah itu tak bisa dihitung. Yang Allah inginkan dari kita adalah washkuruli, bersyukurlah kalian kepadaku, kata Allah. Wala takfurun, jangan kalian ingkar, jangan kalian tutupi nikmat itu. Orang yang diberikan nikmat tapi dia tidak bersyukur, orang ini menjadi orang yang tidak tahu diuntung. Bapak dan Ibu, kalau Allah beri nikmat, kemudian nikmat itu tidak dijaga. Allah beri kita anak, kalau anak itu tidak dijaga, nanti nikmat itu tidak akan mendatangkan kebaikan. Allah beri kita nikmat pangkat, jabatan, tapi itu tidak dijaga dengan elok,
Bisa jadi pangkat jabatan itu akan mengundang ketidaknyamanan kita hidup di dunia ini. Allah berikan kita ilmu, nikmat ilmu, tapi ilmu itu tidak kita amalkan. Bisa jadi kita semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak Allah berikan nikmat, tapi yang sulit itu menjaga nikmat. Yang sulit itu, yang payah itu menjaga bapak dan ibu. Kalau nikmat itu mudah bagi Allah memberikan awak. Baik piti, sonang dalam ta'ala membaik pitinya. Tapi menjaga piti itu payah. Membelanjakan piti ke nanelok itu payah. Allah berikan kita kojo dan lomak. Sonang bagi Allah membaik kojo. Nan awak sukai, nan awak gemari. Tapi menjaga kojo tu nan payah bapak dan ibu. Contoh kini mulai pilkades besok. Sonang dalam ta'ala sipulan monang. Tapi bisa tak sipulan tu amanah. Kadang-kadang awaklah diberikan kok sesuatu yang awak inginkan. Tapi awak tak menjaga dah. Akhirnya nikmat yang ada di awak tu tidak mendatangkan kebaikan. Ada orang lah pandainya ceramah, tapi nya tak mau ceramah dah pak. Nikmat ceramah itu tu nanti tidak mendatangkan kebaikan. Nan pandai jadi imam, tapi tak mau jadi imam dah. Nikmat itu akhirnya tidak mendatangkan kebaikan. Yang pandai jadi guru, tak mau majau dah. Akhirnya nikmat itu sia-sia ada dinya. Makanya syukurilah nikmat yang ada pada dia awak. Mudah-mudahan Allah tambah nikmat, Allah jaga kita, jaga nikmat itu, Allah pasti akan memberi kita yang lebih hebat, yang lebih baik insya-Allah. Amin. Salawat dan salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jemaah yang insya-Allah dimuliakan Allah. Malam ini Ustaz Bom-Bom sampai ke Kotoruang. Masih di Kecamatan Rokan 4 Koto. Memang ambo aku sekali kobo sampai ke Masjid Al-Mukarramah. Kalau di Masjid Kerajaan Istiqomah kami telah punah. Masjid Al-Falah alah, Masjid Saadah yang ada di Rambah olah, di Pasiambah ya. Bahkan kami lah sampai ke Cipang, sampai ke Tibawan, sampai kami ke Tandike. Iko bau malam iko lewat Tawi je kami sigo. Malam iko langsung kami singgah kali bapak dan ibu. Jumpa pula kami dengan apa-apa Kotoruang. Amak-amak Kotoruang. Alhamdulillah. Luar biasa. Ramai anak-anak. Mudah-mudahan pertemuan kita malam ini mendatangkan berkah. Amin. Ambo tidak akan memperkenalkan diri je sebab ambo lah sering masuk di Rokan ngo. Yakin ambo lah banyak mengenali ambo. Ustaz Bom-Bom itu memang nama kami. Dan jangan ditukau-tukau. Nama itu akan selalu ada. Sekali dipanggil Bom-Bom, sampai besok-besoknya kami akan dipanggil Bom-Bom. Ustaz Bom-Bom, nampak dah mak dia. Jadi, walaupun kami punya nama lain, tapi itu hanya sekadar nama. Nama ketika sekolah dipanggil oleh guru. Keluarga kami selalu memanggil kami dengan Bom-Bom. Jadi Samsuardi turun, tidak dongau-dongau di aku dong. Mak memanggil Samsuardi. Jadi mak aku panggilnya Bom-Bom Tawi. Sampai kini panggil Bom-Bom. Baik bapak dan ibu yang dimuliakan Allah. Maulid Nabi salah satu
upaya agar umat Islam ini cinta dengan nabinya. Itu salah satu upaya kita adalah Maulid Nabi. Apa isi Maulid Ustaz? Menceritakan sejarah Nabi. Memang hari ini Bapak dan Ibu, Maulid Nabi ko dianggap salah satu yang dipertengkarkan oleh umat Islam. Di zaman Nabi, di zaman sahabat, mereka memang tidak maulid. Sebab sahabat itu bertemu langsung dengan Nabi. Bahkan di zaman tabi, mereka masih segar dengan cerita Nabi. Tapi kalau untuk kini di tahun 2022, 1444 Hijriah, bisa awak tengok contoh apa bono umat Islam kau mengenal nabinya sendiri, Nabi Muhammad. Bapak dan Ibu, kalau nak bukti, mari kita tanya ke anak-anak awak. Anak-anak Ustaz, mohon dijawab. Anak-anak Nabi Muhammad satu. Anak-anak Nabi Muhammad satu. Nampaknya jalui pertanyaan aku tu, ha? Anak-anak Nabi satu. Astagfirullahalazim. Anak Nabi Muhammad do tentu Anak-anak Nabi ada 7 orang. 3 laki-laki, 4 perempuan. Qasim, Ibrahim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalsum, Fatimah. Nantu dek kalian. Itu nakkan dibuat Maulid Nabi, Pak? Keluarga Nabi nak tentu dah. Ibunya bernama Siti, ayahnya bernama Abdullah, kakeknya bernama Abdul Muttalib, pamannya bernama Abu Lahab ni. Apa golak? Betul. Betul, Pak. Apa golak? Memang salah satu pamannya Abu Lahab. Cuman dan eloknya Abu Talib. Kan nampak sendiri Pak Salan ni kan? Ada namanya Abu Habnya jaga. Ngertinya Abu Lahab punya. Memang Abu Lahab tu adik kandungnya dengan Abdullah tu, Pak. Abu Lahab tu adik kandungnya dengan Abdullah tu. Abbas, Abu Lahab, Abu Talib, Hamzah. Tu adik kandung tu. Hujan naik. Lei dongannya. Alah. Tapi Bapak dan Ibu, kalau ditanya ke anak-anak awak, pemain bola, pemain sinetron favoritnya, makanan-makanan terkenal, Allahumma sayyiban nafi'ah. Allahumma awalaina wala alaina. Ya Allah, turunkan hujan, dibagi hujan ini ya Allah, bagi sampai ke Cipang, sampai ke Tibawan, sampai ke Pendalian. Jangan hanya di
kotor ruang ni saja turun. Itu doanya tu Pak. Allahumma awalaina wala alaina. Minta bagi hujan tu supaya Allah bagi ke tempat lain. Jangan sampai ke awak aja turun sadonyo. Banjir awak besok. Jadi itu doanya. Nanti kalau lah reda hujan, baru dibaca pula doa. Dan doa-doa itu diajarkan langsung oleh Nabi Muhammad SAW. Baik Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, kalau ditanya anak-anak awak, usahnya. Halo. Halo. Elok. Hilang leh. Halo. Eloknya. Kalau ditanya ke anak-anak awak, mai Ustaz Bom tanya ke kalian, kawan Upin Ipin yang kalau inyo berdagang, inyo bercakap dua singgit, siapakah namanya? Faham? Don tak soto dah nampak dapat Mail katanya. Satui kalian ke satui? Dapat seratui kalian? Indak mak percaya leh. Kalian nampak? Aku tambah cik lain. Yang bercakap biasanya menyebut dua singgit siapa? Mai je balik tuan tu pertanyaannya. Aku usah sebut yang lain leh. Yang bercakap 2-3 bapantun siapa? Faham. Tadi Mail ko jarji lah leh. Tuan tu sodo apa je leh? Ya kan? Tuan tu Masya Allah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, inilah salah satu fenomena umat hari ini, bahwa umat Islam itu tidak mengenal nabinya sendiri. Bagaimana kiranya kita bisa sangat mencintai Nabi sementara kita tidak mengenal Nabi Muhammad SAW? Sama saja mimpi Bapak dan Ibu. Duto kalau ada dan mengaku cinta ke Nabi Muhammad tapi tidak tentu Nabi Muhammad indaknya mengamalkan sunnah Nabi, sama saja dengan bicara bohong. Panduto umat go kalau cinta ke Nabi Muhammad padahal dia tidak kenal dengan Nabi Muhammad. Duto berarti apa penduto kalau cinta Nabi? Penduto orang kotor ruang go sebab tidak tentu Nabi Muhammad macam mana kalian nak cinta ke Nabi Muhammad, kenalnya kalian tak ada Nabi dah. Akhirnya bapak jauh lagi kenal dengan Nabi Ustaz. Seseorang bisa dikenal dengan riwayatnya. Kenapa Ustaz Bom dikenal di Rokan Ompek Koto? Sebab ada video, ada ceramah aku yang ditonton. Begitu juga dengan Nabi Muhammad. Kalaulah sejarah Nabi Muhammad dipelajari, kalaulah sejarah Nabi kalian baca, Ustaz Bom yakin orang Rokan Ompek Koto ruang pasti akan kenal dengan Nabi. Kalau sudah kenal pasti akan cinta. Itulah yang disebut oleh lagu, tak kenal maka tak sah. Tak mungkin cinta Nabi kalau tak kenal dengan Nabi. Tak mungkin Bapak dan Ibu. Gini mulai. Dengarkan elok-elok. Ikut PR awak bersama ke? Kalau ingin generasi Rokan Ompek Koto kenal dengan sosok Nabi Muhammad, mulai dari beliau lahir bahkan belum Nabi lahir, keturunan-keturunan Nabi itu dari mana? Apakah keturunannya dari Nabi Ishak atau dari Nabi Ismail?
Harus tentu dek kalian. Nabi Muhammad tu keturunan Nabi Ismail, bukan keturunan Nabi Yakub. Nabi Yakub tu keturunannya nanti sampai ke Nabi Musa, sampai ke Nabi Isa. Tapi Nabi Muhammad tu keturunan Nabi Ismail sampai ke awak kini. Nabi itu nan paling banyak tu di Bani Israel. Nabi itu bercupang keturunannya di zaman Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Muhammad keturunan Nabi Ismail, dari Nabi Ibrahim, Ismail sampai ke Nabi Muhammad. Tapi keturunan dari Nabi Isa sampai ke Nabi Musa itu sampai ke Nabi Yakub, bapak dan ibu. Donganya, lei dongah. Baca sejarahnya sampai Nabi meninggal, Nabi berbini, Nabi punya anak, Nabi punya sahabat, Nabi meninggal, sampai beliau meninggal, sejarah itu dibukukan hari ini. Ketika dibuat lomba menulis sejarah antar tingkat dunia, antar negara di dunia, juara 1 didapat oleh orang India. Ada lomba menulis sejarah di dunia, bapak dan ibu. Dapatlah juara 1 oleh orang India. Sejarah Nabi Muhammad diperlombakan siapa yang paling mantap menulis sejarah Nabi. Yang juara 1-nya adalah Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi. Juara 1 bukan orang Saudi Arabia, tapi orang India. Judul kitabnya Rahi wal Makhtum. Dalam bahasa Indonesia, Sirah Nabawiyah. Hari ini kitab itu diterjemahkan ke bahasa Indonesia, dicetak di perpustakaan, dicetak di penerbitan, dijual di pasar, di toko. Bisa dibeli buku sejarah Nabi do yang lengkap juara 1 tadi. Apa namanya? Sirah Nabawiyah, Rahi wal Makhtum. Buku tu bisa kalian beli. Kalau kalian nak kenal do Nabi, beli buku sejarah Nabi tu. Tak bisa nak baca sejarah awak dah. Sejarah rokan kau dek tentu dek bertanya awak dek bercerita orang ba. Kalau ndak ada nan bertanya nan mencita besok le sejarah rokan hilang. Apa le sejarah Nabi le? Dan sejarah rokannya potong bisa hilang besok kau. Makanya harus dibaca buku sejarah. Perlu tentang sejarah Istana Rokan kau ditulis. Lah ada menulisnya Pak Camat. Alah ya. Kami di Kampar ada masjid tua namanya Masjid Jami. Ditulislah itu tu. Apa berdirinya Masjid Jami? Masjid Jami kami tu berdiri 1901 Pak. Lah 100 lebih tahun umur masjid kami tu. Dibukukan dah bukunya luar biasa. Ya dia apa kalau ada membeli dijual. Kalau ndak ada sejarah, macam mana awak nak mengetahui sesuatu? Oleh karena itu, jangan sampai anak-anak kita buta sejarah. Solusinya, belilah buku sejarah Nabi. Dulu, kami beli buku tu di tahun 2009, ragonya 96.000. Kemarin kami beli untuk ponakan kami tahun 2009 boleh. Rago buku tu 1.35. Kini aku asolah sampai rasa 1.50. Ustaz Bom tidak jual buku. Ambo hanya menyarankan belilah buku tu bapak dan ibu. Ambo tidak menjual buku dah. Tapi beli buku tu. Kalau ambo menjual buku, cakap bisa Pak Sabit menggali Ustaz Kogo. Bisa Pak Sabit. Aku tidak menggali. Mungkin ujung batu tanda tidak ke toko buku tidak tentu dia aku dah. Bolehlah. Kalau amak-amak yang biasa belanja di Shopee, ya tengoklah kalau ada. Amak kadang-kadang lah gaul Pak. Tak di pasar belanja dari Shopee gini belanja. Asal buka HP, Shopee, diskon ni. Ada buku, langsung diantar kali dia orang dek kurir. Sampai kurir ujung batu ke Mawak. Buku Sirah Nabawiyah. Itu luar biasa. Harus ada di rumah awak. Pontiong do. Kadang-kadang di rumah awak tu banyak yang tak pontiong. Buku sejarah Nabi dan pontiong tak ada di rumah tu. TV tak pontiong tak ada di rumah. Tupperware tak pontiong tak banyak di rumah. Wali
Apa tiong ni nak apa je dah. Kalau ndak ada kuali payah awak Iya ndak? Bapak dan Ibu, sampai mengenal Nabi secara spesifik, secara kepribadian, terbayang tak oleh Bapak Ibu? Bisa tak kita mengenal ciri-ciri Nabi Muhammad tu? Ada tak hadisnya Ustaz? Ada Pak. Kini aku yakin uang rokan ko kalau bacita Nabi hanya bayangannya Nabi ko Muhammad. Do tontu condo tapa apa Nabi tu Ustaz? Ada tak ciri-ciri Nabi tu, perawakan Nabi tu? Ada tak keterangan dalam hadis? Ada. Hei, kalian nak tontu ciri-ciri Nabi Muhammad? Ada lo bukunya le. Kalau kalian nak tontu ciri-ciri Nabi, Nabi tu ndak lo tinggi botol dah. Indah lo ronda dah Pak. Nabi tu sodang-sodang tingginya. Nabi tidak gemuk, indah lo kurui dah. Sodang-sodang badannya. Rambut Nabi sabahu rambutnya. Rambut Nabi Muhammad tu sabahu. Tak cendoko dah. Rambut Nabi tu sampai sikit koi. Tertutupnya telinga kau sampai tertutup. Nabi tu rambutnya tak lurus, tak perlu keriting. Kalau bahasa anak muda kini hekal. Hekal rambutnya tu. Mau dibuat keriting, mau dibuat lurus. Itu hekal namanya tu. Wajah Nabi tu, mohon maaf, agak lebar. Iko konyongnya agak lebar. Alis matonya betawi saking padatnya alis koko. Padat alis mata Nabi ko nak tentu dek kalian. Mata Nabi tu bola matanya hitam pekat. Bulu matanya panjang lentik. Lontuk bulu mata Nabi tu pakai apa? Mohon maaf, pakai colaknya Pak. Nabi tu pakai colaknya. Maka mak nak pakai colak tu nak masalah dah. Tu sunnah tu. Mana mak ko colak ko? Untuk laki orang nak untuk lakinya dah. Bertemu tu laki orang pakai colak Bertemu tu lakinya ko pakai arang Itulah. Hidung Nabi tu mancung. Nabi berkumis tak? Nabi berkumis tak? Ndak. Nabi Muhammad tak berkumis. Mulutnya agak lebar, giginya kecil-kecil, jarang. Gigi tonga ko jarang. Nabi itu berjenggot sekopal. Jenggotnya bertarut dengan jambang ko. Sekopal tengok Nabi dia. Sepogang ko segonggam. Ndak condok ko jong gui do pak betunya Ndak macam ni tu no. Ndak do dong. Itulah mubazir tu. Sekopal janggut Nabi dia. Leher Nabi tu besar, agak panjang. Woi, iko Nabi tu kalian sangko kocok. Buka dado Nabi tu lebar. Poruik Nabi tu dado dengan poruiknya sedatau. Six pack namanya. Botot-otot. Kalian sangko Nabi tu lambiak jenis bom-bom. So bom-bom pawi tu dado ndak sedatau tu agak betunya tiba siku agak betunya ketik Nabi tu sedatau pawi tu dado Pak. Sampai hadis tu menceritakan macam apa dado Nabi bidang dadonya tu. Sampai cerita itu dicitun Pak. Sampai buku tu menceritakan tentang keringat Nabi Muhammad. Keringat Nabi tu seharum-harum keringat Pak. Keringat Nabi Muhammad tu mengalahkan minyak yang paling wangi, yang paling harum di zaman itu. Namanya minyak miski. Kalah baunya dek keringat Nabi. Ketika Nabi lolo berkeringat, datang Ummah Anas. Dibawa di inyo penampinnya, dibawa di inyo bejana, ditampung di inyo keringat Nabi tadi Pak. Apanya Nabi? Mengapa kalian go? Kami nak menampung keringat engkau Muhammad. Keringat engkau begitu harum, mengalahkan baunya minyak miski. Ditampung dek sahabat keringat tu untuk jadiin parfum. Kalau keringat umat Nabi Muhammad,
Jangan tertampung lah. Baun komonyan pak. Apa lenan sudah main bola tadi lendai ma. Itu jangan kan nak menampung mendokek je nak tolong dah wahal. Bayangkanlah keringat Nabi itu sampai diminum dek sahabat. Bahkan darah Nabi itu diminum dek sahabat. Mohon maaf, kotoran Nabi itu tak ada bersisa di dunia Eropah. Langsung ditolan di bumi. Begitulah Nabi itu mulia, luar biasanya. Cemano fisiknya, sampai darahnya pun, air ludahnya luar biasa. Sampai buku mencuiton itu. Tidak tertarik wak mendongun kisah kau. Lai Ustaz, boleh buku cik lai. Apa nama bukunya? Syama'il Muhammadiyah. Kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh buku tu tu. Cari dah kalian ciri-ciri Nabi Muhammad tu. Oi, Nabi Muhammad tu tampan atau tak? Menurut kalian mana yang tampan Nabi Muhammad pada Nabi Yusuf? Kan Yusuf ni. Yusuf tak tahu tampan pak. Nan tontu di umat Nabi Muhammad, Nabi Yusuf nan tampan. Iya ndak? Ambo buka rahsia malam kau. Ketampanan Nabi Yusuf hanya seperempat ketampanan Nabi Muhammad. Seperompek tampan Nabi Yusuf dunia. Kalau dibandingkan tampannya Nabi Muhammad. Contoh apa membandingkan tampan Nabi Yusuf dengan Nabi Muhammad Ustaz Bom? Kalau Nabi Yusuf togak di siko, tu awak berdokek do Nabi Yusuf. Buuk wak langsung pak. Betulah kan tampan ganteng Nabi Yusuf. Nan togak sobolainya dia. Buuk kali Buuk kali Betul kan ganteng Nabi Yusuf tu. Nan sobolainya dia buuk Pasal Nabi Muhammad tak contoh tu ganteng dah Allah Ta'ala dan Allah Ta'ala. Ganteng Nabi Yusuf sobolainya buuk. Tapi kalau ganteng Nabi Muhammad, nan dokek sebelah Nabi Muhammad tu ikut ganteng bapak dan ibu. Contoh tu ganteng Nabi tu. Nan sebolainya ganteng kali Balobio ganteng pak. Balobio. Tu nak kalian jinan baca buku tu? Boleh. Nama bukunya Syarah Syama'il Muhammadiyah. Menceritakan kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suai? Amo boleh buku tu soknya? Boleh. Kalau ada rezeki, ada duit, boleh. HP je tak boleh tu anak. Masa buku tak boleh? HP berjuta tak boleh? Buku ratusannya tak boleh dah. Kalau buku ni dibacanya besok insyaAllah. Tak pakai sampai dunia kiamat buku tu. Bolehlah. Leton tu dia orang rokan ciri-ciri Nabi tu. Makanan kesukaan Nabi apa? Kurma. Daging kambing. Paha kambing tu kesukaan Nabi tu. Buahan kesukaan Nabi. Melon. Tu buahan kesukaan Nabi tu. Pakaian kesukaan Nabi warna putih. Nabi suka warna hijau, tapi Nabi suka memakai kain putih. Makanya umat Nabi Muhammad goye banyak-banyak pakai kain putih. Apa leh Jumat leh? Ai Jumat tu sunat pakai kain putih tu. Apa nan pai masjid ni kain putih pakai. Leh mu pakai jubah ancak bonau. Kalau dalam bonau jubah tu gamis malah nan sedalam lutut. Indak gamis sama dah. Indak gamis sama, ada gamis yang untuk laki-laki tu gamis Turki, gamis Pakistan namanya. Indak dalam jubah tu, dalam lutut gamis nomor tu. Ulun jo bisa le Ustaz, ulun aku belajar le toluk belangu sonda-ondanya. Pakailah toluk belangu warna putih di Jumat tu. Dapat bonus palo pakai kain putih Jumat. Oh nak mu apa kau pakai kain putih tu? Esok legend tak kau badan tu dibungkui do kain putih. Malah ndak terbiasa pakai kain putih esok di kapan ni wang rokan dua balik kan iya. Apa gonyo? Biasa pakai kain putih tu supaya besok badan tu kau nyamannya dibungkui dengan kain kapan. Nah, bacalah boleh buku tu. Insya-Allah Ustaz Bom yakin dan percaya
kalau kita membaca sejarah Nabi, kita pasti kenal dengan Nabi dan kita akan mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Pertanyaan kami, ingin tak orang kotor ruang berjumpa dengan Nabi besok dalam surga? Ingin tak berjumpa? Nak kalian ingin jumpa dengan Nabi? Ustaz Somad ingin tak tahu suruh mah. Datang kami Ustaz Somad petang, datang wak. Awak nak berjumpanya nengok inyo. Padahal Ustaz Somad tu nanti sampai dinyo tu apa Nabi? Lalu kan dokek-dokek kami dengan Nabi kali. Saya Ustaz Bom-Bom ingin berjumpa dengan bapak ibu. Ingin berjumpa dengan ustaz-ustaz terkenal lawak, dengan artis. Masa dengan Nabi Muhammad tak ingin berjumpa? Dengan artis saja kok gilo-gilo nak berjumpa. Betul? Betul sodo malam kau. Ada salah cik je nak. Nah, dengar elok ayat kuah. Kuah kalau nak berjumpa dengan Nabi Muhammad wang rokan 4 kotor ruang khusus. Maulid Nabi kau bagaimana awak berjumpa nanti dengan beliau di surga? Iko harapan besar. Jangan ada keinginan kita tidak ingin berjumpa. Itu nikmat itu Bapak dan Ibu. Siapa yang akan menolong kita nanti? Ketika anak tak menolong, ketika suami tak menolong, ketika isteri tak peduli, ketika saudara tak membantu, di akhirat tak ada menolong dah. Jangan apa awak lu saudara lu sanak le bini laki tak ada menolong dah. Makanya wajib awak mencintai Nabi, wajib beriman ke Nabi. Nyo satu-satunya menolong awak besok di akhirat tu Nabi Muhammad tu tiok. Di hati itu lu posisi Nabi tu le. Banyak no saudara di kampung kau, tak ada saudara menolong di akhirat dah. Orang tua tak ada menolong besok orang tua di akhirat dah. Bini tak peduli ke laki di akhirat. Laki tak ada peduli ke bini. Anak-anak tak ada peduli ke awak besok dah. Siapa yang akan peduli ke awak? Sejak memberi minum, ketika bertahun-tahun, berjuta tahun, beratus ribu tahun, menunggu antrian untuk dipanggil oleh Allah. Tak ada rasanya lepak. Perasaan haus tu tak ada tandingan le. Rupanya nan kan memberi minum mentik di akhirat Nabi Muhammad. Telaga Kausarnya. Makanya jangan sampai awak tak mencintai Nabi. Inyo nan kan menolong awak tu besok. Tak amak dua ayah nan kan nolong besok di akhirat le. Amak ayah di dunia tolong inyo. Laki bini di dunia nolong di akhirat. Tak ada laki bini nolong-nolong no. Napsi-napsi so do besok. Amak tak ada peduli tu laki tak ada peduli ke amak besok leh. Jumpa lah. Ambo lah ambo kecet tu ke bini aku tu. Ke bini ambo. Dia nak kena tolong kau di akhirat dah nya dan. Mengaji lah kau nya ambo. Baca Quran, puasa sunat kalau boleh tolok, solat tahajud kalau boleh tolok. Tak kan aku tolong no, biarlah ustaz laki kau nya dah. Di dunia aku tolongnya, di akhirat tak ada aku tolong no. Di akhirat tak ada tolong menolong no. Jangan mimpi lo tolong-tolong tu leh. Dan di dunia aja tak bisa awak menolong torwi mana. Betul? Siapa yang menolong besok di akhirat anak-anak ustaz? Nabi Muhammad. Sampai beliau menolong awak meniti siratal mustaqim. Selamatkan jelah umat aku tu ya Allah. Nampak dek Nabi wang rokan meniti sirah. Nabi doakan kepada Allah, ya Allah, selamatkan saudaraku ya Allah. Si fulan selamatkan saudaraku ya Allah. Wang rokan sampai kotor, wang kotor ruang yang akan berdoa di akhirat supaya awak selamat sampai masuk surga hanya Nabi Muhammad. Maka berimanlah, cintailah beliau. Tanamkan dalam hati ingin berjumpa dengan beliau, sebab beliaulah yang akan menolong kita bapak dan ibu. Kalau tak tolong nak Nabi tu tergelincir awak kena rokok so. Syafaat beliau tu awak tunggu-tunggu. Syafaat ini cita Nabi Muhammad takkan didangun Allah Taala. Cita awak nak ada sok di akhirat dah. Aku jangan mengerengkang di dunia kau. Lah, ada ngau kan? Mana ayatnya Ustaz? Wah, kalau nak jumpa orang rokan do Nabi besok, nak bertemu dengan Nabi dalam surga, bahkan kita dapat syafaatnya, minum di telaga Kausarnya. Surah An-Nisa ayat 69. Buka di rumah. Iyo ndak cerita Ustaz Bom-Bom tu. Renungkan, resapi.
Hafal elok itu tu. Apa bunyinya? Tengok. Wa may yuti'illaha war rasulah. Orang yang mentaati Allah, orang yang mentaati Rasulullah, faulaika ma'alladzi, mereka itu akan bersama dengan orang-orang an'amallahu alaihim minan nabiyyin, orang yang taat kepada Allah, yang taat kepada Rasul, akan Allah jumpakan nanti dengan para nabi. Bapak dan Ibu, nak bertemu do Nabi Muhammad do, kunci sederhana untuk Bapak Ibu wang rokan. Apa kuncinya Ustaz? Taatlah kepada Allah. Taatlah dalam hidup kau Bapak dan Ibu. Jangan melawan jawab Allah Ta'ala, jangan mengerengkang jawab di dunia kau leh. Sadarlah wak ha. Nah, dongau kau elok ha. Aku nak kodok-kodok kau main kau dah. Aku sesekali kau main kau ambil tumpahkan sodonya kau. Masuk lah ndak lawan ti lah. Pokok aku kolun sodo. Orang besok loma tengok YouTube. Video YouTube tu lah bedit do. Loma jonan asli kau boleh. YouTube tu bedit do. Nan betu tu lah besok di YouTube betunya bunyi tu pak. Tapi kalau asli tapi kalau nan dia edit di YouTube tu apa yang ingin Ustaz Bambam sampaikan? Tidak ada satupun yang akan mendatangkan ketenangan. Aku ulangi balik. Allah tidak meletakkan ketenangan, kebahagiaan pada harta. Indo kan bahagia orang kaya Bapak dan Ibu. Kaya tidak menjamin bahagia. Allah tidak akan letakkan kebahagiaan pada pangkat. Yang berpangkat tidak akan bahagia. Alun tentu bahagia leh. Kebahagiaan tidak Allah letakkan pada popularitas. Yang terkenal belum tentu bahagia. Bukan pada harta. Allah tidak akan berikan ketenangan kebahagiaan pada pangkat. Allah tidak akan berikan ketenangan kebahagiaan pada popularitas ketenaran. Ingat Bapak dan Ibu, kebahagiaan hidup di dunia, ketenangan hidup di dunia hanya Allah letakkan pada perkara mentaati Allah saja. Bahagia tu diam nyodok taat kepada Allah. Kalau nak bahagia wang rokan, taatlah, sebab bahagia itu hanya pada ketaatan kepada Allah. Kalau ndak taat, ndak akan bahagia ada Bapak dan Ibu. Uang kaya kalau ndak taat, demi Allah tidak akan bahagia. Uang pangkat tinggi kalau ndak taat, demi Allah tidak akan tenang. Uang terkenal kalau ndak taat tidak akan bahagia. Kerana Allah meletakkan kebahagiaan hanya pada ketaatan saja. Kalau ndak taat, ndak akan bahagia dah. Titik. Segodang goreng ayam. Habis itu. Goreng ayam atau ondang? Ondang ayam. Bismillah. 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 Seperti Allah meletakkan kebahagiaan pada ikan. Kalau ndong roti wang rokan do, aku bagi contoh masuk akal cie. Contoh apa Allah memberikan kebahagiaan pada ikan? Allah hanya memberikan kebahagiaan pada ikan kalau ikan berada di dalam air pasti bahagia. Dongol elok dong. Lah ikan akan bahagia ketika berada dalam mau airnya jernih, mau airnya koruh, mau airnya berombak, badai, tapi selagi ikan dalam air pasti bahagia. Dicuba di ikan nu naik ke darat pasti binasa Bapak dan Ibu. Pasti binasa. Kalau naik ikan kate pasti digoreng di kawan. Iya ndak? Iya. Artinya apa?
orang-orang yang beriman dan beramal saleh, baik laki-laki dan perempuan, kalau dia taat kepada Allah, contoh apa ajalah hidup kau bak, mau ekonomi susah, mau ujian cobaan silih berganti, pangkat jabatan hilang, harta dicuri orang, kalau dia taat kepada Allah, pasti Allah berikan kehidupan hayatun thayyibah, kehidupan yang bahagia, sebab kuncinya mentaati Allah. Contoh apalah dunia kau, nak mahal minyak, nak murah minyak, nak hilang minyak, nak habis minyak, nak diminum minyak di wang sodo. Pokok kita tetap bahagia. Apa penyong-penyong? Iya ndak? Nak kalau bantuan, ndak nak kalau bantuan. Kalau hidup Tuhan kau pak tonang awak. Yang dapat bantuan no, luntan tu tonang ni le. Tengoklah nak dapat bantuan tu. Sebonto je tonangnya apa sonang uang. Nyo bebedo sonang do tonang go. Jangan pak sangko uang kayo tonang, orang kayo du sonang, bukan tonang. Orang sonang luntan tu tonang le. Apa maksud uang sonang? Uang sonang do bisa memboli apa nak nio, uang sonang do. Tapi belum tentu tonang le. Nan tonang no pak ya wang sonang no belum tentu tonang. Nan tonang pasti sonang. Nan kan dicai duit ko tonang dak sonang no. Taat lah. Kalau nak sonang nak tonang duit ko nak bahagia, taat. Tak ada jalan lain no. Jangan pak celo jalan lain le. Tak ada jalan lain no ya. Udah. Abang. Ocu. Kalau rokan apa panggilan? Onga, ha. Mak aku kalau nak tonang duit kau taatlah kepada Allah. Itu jalan tonang tu. Apalah duit kau yang terjadi kalau awak taat tu pak tonang bawa awak. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, kini banyak awak menganggap kebahagiaan hidup itu dikejar dunia, Ustaz. Ndo. Mengajau dunia ndo kan tonang. Dunia ko jangan dikoja-koja betul le. Dunia ko nan dapat dunia dulu sudah. Sama macam pilkades pak. Pilkades tu yang kan duduk dulu tak tuli di atas tu di rumah pusuk. Jangan gilo-gilo betul mengajau dulu. Iya. Jangan main duit le. Duit habis nan duduk ndak jual. Kalau ndak ada garis tiko, garis duduk ndo kan duduk dah pak. Tu kalau sadar ko calon-calon kades pasti ndak pakai duit dah. Nyonan pakai duit tu ya dikojau. Padahal dunia ko ndak bisa dikojau dah. Dunia jadi dikojau. Allah berikan dunia pada orang yang dikehendakinya. Allah berikan dunia cuma-cuma. Allah akan kasih dunia ni cuma-cuma apa? Allah berikan dunia, tidak Allah berikan dunia, Allah berikan dunia. Kalau masalah dunia, tak bisa dikojar dah. Dunia ko adonan dapat kerojo 2, dapat banyak 10. Dunia ko adonan kerojo 10, dapat 2. Masalah dunia, Allah suka-suka memberikan. Tapi kalau masalah akhirat, kalau tak awak taat, tak dapat dah pak. Tak sama dengan dunia. Dunia tak dikojar dah datangnya. Tapi kalau akhirat tak dikojar, serugo kalau tak dikojar, tak dapat dah. Tak bisa dah. Kan masuk serugo jawabnya. Tak bisa dah. Kalau tu akhirat harus dikojar. Maka dunia jadi koja mana oleh kerojo. Apa nak nampak koja-koja kerojo sampai nak pay masaji. Nak pay masaji dek kerojo dah. Nan kan kayu tak jual dah. Sudah dek Tuhan nan kayu nan dondo kayu. Awak lepas ni dek kerojo nak pay masaji kayu ndo jual. Bini tak juga sayang ke awak dah. Yang 40 tahun umurnya, 40 tahun lebih umur jadikan masjid sebagai rumah. Jangan tinggalkan solat jemaah. Itulah peringatan besar. Kalau 40 tahun itu 14 senja hari itu. Jadikan masjid sebagai rumah. Gantungkan hati dengan masjid. Mu'allakkan hati dengan masjid. Masjid ini tempat yang paling mulia. Jangan bapak solat di rumah kalau 40 tahun lebih itu. Rugi besar bapak kalau solat di rumah. Mana yang rajin-rajin kok di solat di rumah aja kerojo. Ndak ada kepengen ke masjid dah.
Apa nak dapat kalau solat di rumah? Cuba cakap pahala solat di rumah dulu. Siapa nak solat di rumah laki-laki, solat di kebun, solat di kantor, solat di pasar. Mohon maaf Pak, jangankan melawan pahala orang solat di masjid, solat di rumah tak bisa menandingi langkah kaki orang ke masjid. Langkah kaki ke masjid tu nak terlawan dek solat di rumah tu dah. Apa boleh solat di masjid ke le? Maka jen mimpi lo dapat pahala godang di rumah solat le. Majalan juga ke masjid, godang pahala pada solat di rumah dia le. Tu nak jual pak amu ke masjid solat jemaah. Pahala nak banyak, pina amu ke masjid dah. Tak masuk macam itu tu Pak. Tak masuk tu. Carilah dapat piti tu. Carilah piti tu. Dari pagi le berjaga subuh piti. Sampai ke lolok piti. Carilah piti tu. Baik ke bini. Mati Pak Suk pagi dibawa dek bini belaki. So tengoklah. Jangan bangga-bangga bono meninggal piti banyak-banyak leh. Oh banyak cepiti mati Pak. Ustaz. Iyo Pak. Kalau bini apa 60 iyalah. Ambo yakin takkan belaki. Tapi kalau nana abang tinggi, nana pak tinggi umur 40. Tak mungkin tak belaki tu. Mana nana 40 mu meninggal laki, tak mungkin tak belaki tu. Ambo aso yakin nak bawa aku ke belaki tu leh. Kecuali umurnya lah 60 Pak. Umurnya 55. Anak ada ke di bolo. Tapi kalau sempat buat meninggal bini muda, lah jolehkan belaki tu Pak. Awak letak katung-katung nak mencari duit. Lagi konya awak dalam kubur tu menengoknya. Akhirnya di lope duduk lomak di rumah dengan laki baru. Rosailah dia apa so. Merasai awak so tengoklah. Awak ndak ke masjid dia gara-gara mempadulin ninyo tu. Cai ju sodon tu inyo. Ke masjid ndak pona-pona. Boli sodon tu inyo. Ke masjid ndak sompat dah. Mati wak. Seminggu menanginya Pak. Seminggu tu menanginya dulu. Seminggu kalau laki meninggal iko merah ko. Sebab jadi siapa lo bini yang sudah seminggu meninggal laki dia le nak menangi bawaannya tu. Kak. Datang tetangga, Kak. Lama kan kakaknya seminggu meninggal bini laki baru. Adi sapo le dek tetangga, Kak, menangi tu. Seminggu tu. Acu tu baru seminggu bertanam, atu nak bisa disapo bini tu. Kalau you matuk. Kalau lah masuk 2 minggu, ikon doa do le Pak. Doa do sombok-sombok le. Ndak ada bongkak-bongkak matuk le. Lah bisanya golak-golak, lah makan Kak. Alah. Masuk 3 minggu, lah golak-golaknya di rumah, lah dibukanya lemari, dicainya kain awak le, disodokakan ke uang indahnya nak menengok kain awak le. Jadi tu Pak. Ben kain awak ki orang le, nyendak nak nengok kain awak le. Kalau lah sebulan lah meninggal laki tu, tak ada le lah mulainya makai ginciu colak le tu. Tak ada le walaupun idahnya lu Nabi. Tapi mohon maaf, lah mulai dipegang ginciu dia tu Pak. Ada ambil ginciu Makkah dia tu. Lagi giko-gikonya dicomin ha. Lah mulai tu. Ambil HP kebetulan bini awak tadi gaul pula. Ada Facebooknya, ada Instagramnya. Dibuat status lah. Mulai megang HP sebulan meninggal suami. Dibuat status sendiri. Awak tengah dalam kubur. Apa terjadi Ustaz Bombom? Demi Allah. Kalau bapak kejar dunia sampai memikirkan siang malam dunia, pagi ingat dunia, siang ingat dunia, sore ingat dunia, malam cerita dunia, mimpi dunia, meninggal dunia Pak, nyosal besok, tak pergi masjid. Yang cucu boleh tak pergi masjid lah, menyosal besok. Azan wang kini datang copek.
Selagi di rumah datang ke masjid. Jangan solat di rumah lawak laki-laki ke leh. Kalau laki perempuan solat di rumah sama palo dawak pak. Amak ko biar nak ke masjid sama palo dawak dah ke masjid ko. Mak kui nyo nak dibebankan ke masjid dah. Nyo pahalonyo melimpah. Iko ko lepo, nuo pahalo ko. Pahalo menyuci, menyosa, masak, menyapu, membereskan go rumah, mantuani anak, membereskan go segala macam keperluan anak suami. Maka solatnya di rumah pun lebih besar pahalanya pak. Solat di rumah pun godang pahala amak, nyokojo amak. Mohon maaf, lumbung pahala perempuan tu di rumah. Buat kojo rumah tu amak masuk surga tu. Kau terbalik lo bini lo pergi masjid. Apa rumah le? Bini pergi masjid. Onca apa pakai rok kalau kencing itu dulu. Ada lo bini suruh pergi masjid. Awak giko-gikonya rumah apa rahanya. Falah masjid, falah. Ayah. Nonton. Orang azan, bini pergi anak. Kalau kencing itu lagi dah. Pakailah rok rupak kalau kencing itu dulu. Ansak laki-laki di rumah. Seorang sahabat yang tua renta. Satu, dia tua. Dan kedua, dia butuh. Dan ketiga, rumahnya jauh dari masjid. Yang keempat, ada lembah-lembah yang dia takut melewati pak. Yang kelima, tak ada yang mengantarkan. Siapa namanya Ustaz? Abdullah bin Umi Maktum. Datang mengadu ke Nabi. Ya Muhammad, hal tajidu li ruhsatan an usalliya fi baiti? Muhammad, apa? Boleh tak aku solat di rumah saja Muhammad? Apa masalahnya? Aku dah tua. Oh, dah tua. Apa masalahnya le? Mataku dah buta semenjak kecil. Apa masalahnya le Abdullah bin Umi Maktum? Rumahku jauh dari masjid. Apa masalahnya Abdullah bin Maktum? Kalaupun aku tempuh, ada lembah yang aku takut menempuhnya. Ular ada di situ, binatang berbisa kadang melintas di situ. Nanti aku dipatoknya, awak tak ada kawan. Yang kelima, ada nak mengantarkan, tak ada Muhammad. Boleh tak kalau aku solat di rumah saja? Kata Abdullah bin Umi Maktum kepada Muhammad. Orang yang sudah tua, orang yang buta semenjak kecil, rumahnya jauh dari masjid, lembah banyak yang dilewatinya, ada 3 lembah dan tak ada yang menemani. Nabi berikan dispensasi. Silakan solat di rumah jelah Abdullah bin Umi Maktum. Poi Abdullah senang hati. Alun jauh melangkah, dipanggil dan Nabi. Tunggu dulu. Komai dulu Abdullah bin Umi Maktum. Apa Muhammad? Atas maunida. Dong ada engkau azannya. Ali pakai tawa tak? Enggak. Tak ada tawa speaker dulu. Ali naik kata menara. Kata apa? Naiknya kata menara. Azan. Dengar tak oleh engkau Ali azan Abdullah bin Umi Maktum? Dijawab dari Abdullah. Ali kalau azan dengan suaranya yang lantang. Bukan Ali, Bilal. Bilal azan dengan suaranya yang lantang. Sampai terdengar ke rumahku Muhammad. Dengar Bilal azannya. Lain. Mendengar Abdullah mengatakan dia mendengarkan azan. Padahal dia tua. Dia buta. Rumahnya jauh. Lembah banyak. Kemudian tak ada menemani. Tapi dong azan wajabat. Berangkit wang ke masjid. Wajabat bangkit ke masjid. Wajib berangkat kau ke masjid. Wang butuh suruh ke masjid dan Nabi pak. Wang butuh. Kau nak ada yang butuh melolang bisa dong pak dia pun. Tak tadi ceramah mulai lagi kau nya mandang ke awak. Itu tak apa pergi masjid dah. Melolangnya pak ke aku tadi leh. Itu kalau tak jawab pergi ke masjid dan tak sampai dah aku leh. Lain nak berubah. Kalau nak berubah, dah tarui je lah. Itu ajarnya, Pak. Kaji kau dah ada masuk-masuk pun tak celawan kau main. Lain nak berubah, pergi masjid. Kalau tak ada, tarui lah. Tak apa je dah. Kan mati, Pak. Konang-konang je lah mati. Ndo kan lama di dunia. Iya tak, Mak? Oi, Mak, iya tak? Berapa lama di dunia nyo sabom-bom? 60 or 70 years. 60 tahun, 70 tahun, Pak.
Awak ko sudah oleh Allah. Umur Nabi awak 63, makanya awak belok-belok 60 je tu pak. Kok lebih-lebih seketik, kok kurang-kurang seketik. Makanya berhati-hati dengan kehidupan yang hanya 60 tahun. 60 tahun menentukan kehidupan akhirat kita. Jangan gara-gara 60 tahun menyesal besok di akhirat. Berhenti sekarang juga. Stop berbuat maksiat. Berhentilah berdosa. Mari menjadi orang taat. Sebab taat itu nikmatnya lama. Maksiat itu sengsaranya nanti lama bapak dan ibu. Berhentilah berdosa. Jangan berjudi-judi je leh. Nak muda-muda. Jangan kalian cai-cai je leh. Super win tu nak ada leh. Hei mak, kini nak super win dan gilo tu. Super win tu kelas amatir tu. Tu duit-duit 100-200 ribu. Dan paling gawat menghancurkan judi ko kini yang paling ganas. Namanya Olympus. Olympus tu pak ye permainan tingkat tinggi orang-orang kayu meleleh. Itu menanam saham ratusan juta tu pak. Itu yang paling gilo gini. Dah tuak super win Olympus dulu. Dah tuak super win leh. Ndak awak-awak konan diantam na itu doh. Itu rombongan-rombongan pejabat doh, Pak Camat itu mungkin Olympus bisa ada kan itu. Kelas-kelas Olympus itu kan itu. Ndak level super win main-main 20-30 ribu, 5 ribunya pak. Tapi kalau yang Olympus mainnya jutaan, ratusan juta. Itulah yang dicari manusia. Sibuk main HP, menanam, menghayal. Dia lupa panggilan Allah. Sampai masanya nanti malaikat maut datang. Kita tak sempat lagi bertaubat kepada Allah. Kalau lah sakit-sakitan lah payah. Waktu tu sehat gua copek-copek lah. Ndak kan selama sehat, percayalah pak. Dan sehat-sehat kini kau ndak lama sakit ke lah. Tengoklah kalau nak percaya. Kau masajid lah. Kau masajid sedang membangun. Awak jangan kan membangun, maisi je ndak umur awak tu. Aku pengurus aku kadang-kadang ndak semangit membangun dan nengok orang penyogan. Kalau kampung kami kan ndak kami pedulin bona membangun masjid ke Pak Camat. Bagaimana masjid kau basic? Kalau lah rajin masyarakat ke masjid, sonang Allah Ta'ala membuka rezeki itu nya. Ndak wang siko duitnya keluar doh. Orang kayo-kayo tu yang akan datang mengantarkan duit kau mai kau. Mudah bagi Allah membuat masjid kau. Tapi datang ke masjid, mintalah di rumah Allah. Datang besok wang kayo kau memang bagi duit doh. Itu teori kami di situ, di sana. Banyak kini wang kayo-kayo di Indonesia, di Australia, di Malaysia kok. Inyo nak menyumbang. Makanya kalian yang muda-muda ada website rokan yang 4 kota, masukkan masjid-masjid rokan kau. Sebarkan di internet, membutuhkan orang baik yang suka rela menyumbang. Jangan-jangan ada saudara awak yang di Australia nak nyumbang. Kami ada masjid kami di Sudah, sampai Sudah pak. Seorang saudara kami yang tinggal di Australia, dia bangun masjid, inyo ndak pulang, inyo tetap di Australia, dibangunnya masjid sampai Sudah. Dikirimnya duit tarwinya, sudah masjid di kampung tu. Ndak keluar duit orang kampung tu. Tapi yo Allah berikan itu kepada hamba-hamba yang luar biasa. Kalau lah rajin salat jamaah, apa yang ndak akan diberikan Allah? Apa minta dapat? Rajinlah ke masjid tu. Lah jole ko markas ko mah. Iya ndak? Markas ko. Kalau nak sayang Allah Ta'ala jenguk rumahnya. Bu, amak sayang ndak sama anak yang sering menjenguk amak dia ke rumah? Nyolah babini, nyolah belaki, tapi seringnya pulang menjenguk awak, sayang ndak? Pastilah pak, pasti sayang wak kalau anak ko rajin pulang. Rajinnya menjenguk wang tur pasti sayang wak. Walaupun anak tu peminjam je pulangnya kan itu. Sayang je wak tu pak, sayang wak tu. Peminjamnya mak. Kadang kalau awak disungkaknya sudah tu pilih. Sayang je wak ginyo. Nginyo balik tu nak membuat wak sayang. Nginyo datang ke rumah tu membuat wak sayang. Mbak duit tak bawa duit lah inyo. Minjam tak minjam lah. Awak nanti minta nyo roto awak ni dia bawa nyo. Wang tua tetap sayang. Kenapa? Karena anak sudah menjenguknya. Begitu juga dengan Allah. Tak mungkin Allah Ta'ala sayang ke apak solat di rumah. Pasti sayang Allah kalau apak datang ke masjid koleh. Mimpilah pak, ya Allah, di rumah nak ketik usuk berdoa. Ha? Ya Allah. Ha? Ya Allah. Tapi di rumah tu,
Sudah solat zuhur maghrib di rumah. Ya Allah. Ando apa di masjid lolok-lolok je berdoanya pak itunya. Sayang je Allah Ta'ala kinya baru ke apa di rumah. Lolok-lolok je berdoa itu tadi. Berdoa apa imam depan? Nan di rumah, apa nan solat di rumah? Apanya Allah Ta'ala? Kamar sajid lah. Dan di rumah lawak leh. Ampun akan dapat di rumah dunia pak. Lah, ambo maksud aku tu pak ya. Memang harus kamar sajid. Ujung-ujungnya awak kamar sajid besok. Cuman awak tu kalau kamar sajid diantar di orang yang malu lah. Ini apa bau di belakang imam copek lah. Nya besok di depan imam awak boleh. Tak lama besok ke depan awak boleh. Tahu-tahunya ke masjid langsung ke depan imam je pak tu langsung. Sekali ke masjidnya langsung ke depan je. Terkejut orang sekampung. Si anu pergi masjid tapi di depan imamnya nya. Lah. Lanjut. Allah do bapak dan ibu. Amak nak masuk syurga, sudah. Amak solat di rumah nak masalah. Amak ke masjid pun do masalah. Amak nan jomblo ke masjid lah nak masalah dah. Naknya kan laki nak ada dah kan? Apa kan itu nilai laki nak adanya laki tu yang membiak awak di rumah tu. Tapi kalau laki lah nak ada umur ke masjid boleh. Lah ada masalah. Jangan kalian larang perempuan ke masjid. Memang di satu sisi perempuan tu bagus solat di rumah, tapi ada dua sisi yang harus kita perjuangkan. Nak ke masjid silakan. Kalau kerja rumah dah selesai, anak kecil tak ada, tugas di rumah lah selesai di anak segala macam, tu nak ke masjid, pergi sama laki, mantap. Awak lah tua-tua 50 orang, anak lah godang-godang ke masjid lah leh. Perlu tukar-tukar masjid tu. Mana wirid subuh besok datang lah awak, bawa laki, mau lah bang. Nak kalah, mau rasa boleh abang nak meninggal bentuk kali. Malah. Malah. Tengok wajah laki tu kan lolok. Pak, mak, pernah nak amak apa buat ikut kau? Suruh dek Nabi. Ketika amak nan lambik lolok, wak laki lah lolok, tengok wajahnya sesekali. Mandang kinyo nan lolok detik. Leponik dek kerojo. Inyo nak pepe masjid tu. Tengok mandang kinyo. Kami awak macam tu pak. Maka kalau bini lah lolok, tengok wajahnya. Ni, kau yang melahirkan anak aku dah. Kau yang membesarkan anak aku dah. Kadang menengok wajahnya macam itu dia, awak tak nak bakasa-kasa ke bini tu. Amak menengok wajah laki, waktu laki leponik kerojo tu, nyala lolok tu, amak lu lolok. Kadang menengok wajah laki tu, kadang tak nak melawan awak tu. Maka tu perlu dibuat. Tengok wajah pasangan awak kan lolok. Legend melawan awak ke laki. Rupanya wajahnya lah keriput. Nakkan lama inyo le meninggal. Bini kalau nak masuk serugo, jangan melawan ke laki, habis cito. Amak jangan mimpi kunci serugo tu ke na lain do. Bolak-balik amak ke Mekah, bolak-balik mak ke masjid, bolak-balik Al-Quran khatam. Tapi kalau ndak amak patuh ke laki, ndo dah do kunci serugo dapet dia amak. Ndo kan dapet kunci serugo. Kunci serugo tu patuh ke laki. Patuh ke laki. Walaupun badan amak godang pada badan laki. Naknya ada lo bini ke pak. Dek mentang-mentangnya godang pada awak, kadang takut lah awak nengok kan. Betulnya bini dia kawak. Itu takut awak tu. Apa tu langsung berangkit je kali tu. Langsung je pak tu. Opo bini ke oponya mantan Smackdown juga. Amak walaupun amak godang pada laki do, jangan melawan-melawan. Walaupun amak codiok pada laki sekolah SMP, awak sekolah SMA, jangan melawan. Walaupun penghasilan amak banyak pada laki, apa dapat seminggu 500, amak dapat 800 do melawan. Tak boleh melawan. Walaupun keturunan amak kau lebih kayu, lebih mantap, lebih terhormat daripada keturunan laki, tak boleh merendahkan laki, tak boleh melawan. Tidak ada jalan boleh melawan ke laki. Tidak ada jalan. Indak semayang loki dan duduk ustaz. Ndak je boleh melawan. Nyo awak sayang ke inyo, ndak di inyo solat doh, di inyo laki awak.
Kalau ndak laki awak apa lok patu-patu kinyo. Biarlah rajin solatnya. Nyo dia mau buat wak patu kinyo di inyo laki awak. Nak solatnya, nak remannya, nak pemain dominonya, nak pajode. Tetap sayang ke laki. Karena itu perintah agama memuluskan langkah ke surga. Itu ujian amak tu. Ujian lain insya-Allah nak banyak. Itu nak banyak ujian dia. Kalau dapat dah mak laki-laki nak macam Firaun tu sabar je lah. Firaun mati juga ujung-ujungnya. Tak kalah, mau berjaya lah. Dulu kami dah mati pun mak lebih berjaya lah. Sabar je lah menghadapi laki itu. Suai? Aku banyak nak tak suai nampak. Hei. Mak. Apa yang tak boleh melawan ke laki tu? Cuba jawab dah mak. Kalau tak tuan tu dah mak terima melawan mak balik suruh. Apa penyebab dia nak boleh melawan ke laki? Apa alasan dia? Kan nak tuan tu dah mak tu dia mak nyup lawan nak mak tu. Nak tuan tu dah mak alasan dia kan? Hei, dia nak boleh mak melawan ke laki dia ke kami. Dosa mak kami nanggung. Mak tak ada dosa tu. Perempuan masuk surga kali besok. Sebab dosa mak kami tanggung. Dosa mak tak berjilbab dia kami nanggung tu. Inyo masuk surga ke pak? Sonang nak masuk surga ke nyo? Maka nan melawan tu itu nak masuk neraka tu. Nak masuk neraka perempuan tu ada dua kemungkinan. Kalau ndak dia inyo pelawan ke laki, berarti inyo pembuka aurat. Inyo pelawan atau inyo membuka aurat. Dan suku bahasa selempang di kampung tu bisa masuk neraka besok tu. Berjilbab. Kalau nak aman besok berjilbab aja. Jangan buka-buka aurat ya. Oleh tua-tua masak kali. Berjilbab lah. Larang nun-anun. Nanya berjilbab. Leh dong nanya. Apa penyebab perempuan masuk neraka leh? Dia tak berjilbab, menutup aurat. Dan kedua dia melawan ke laki. Itulah. Maka kalau ada mak rokan, kau besok jumpa dia ambo dalam neraka, pasti itu penyebabnya. Nampak dia ambo, aku mak rokan, kau nyambo. Iya ustaznya, kau pasti mak dia melawan ke laki kau. Nah, ada pak. Pasti itu penyebabnya. Pasti itu penyebabnya besok tu. Nyodoso na lain tu lah dipikul oleh suami tu. Maka je melawannya ke suami dipikul dosa awak Lah, je melawan kinyo. Leh nak copek masuk surga. Lah itulah je melawan kinyo. So no payah kaji. Kau mau payah kaji kau anak-anak banyak malah mau menyampen. Malah mau menyampen pak. Malu ambo bukan malu aku menyampen. Tapi kalau lolok no anggo bisa aku compen. Aku buka seketik ya. Satu, biasakan mencium tangan suami kalau dia pergi dari rumah. Itu satu pak. Anggaplah no anggo nak menyimak atau anggaplah no anggo nak menyimak. Biasakan mencium tangan suami kalau nyopoi dari rumah. Dua. Tak banyak dah. Duanya. Apa ya? Apa? Biasakan menemani suami ketika makan. Temaninya. Itu sonang no dia. Kalau mak buat nan dua teraman mak tu. Cium tangannya nyopoi, temaninya makan. Temaninya makan. Itu nyo pak. Ndak mo ni mo, ndo mo ni mo nya do. Nah kalau lah bunyi-bunyi cina tu ndo ni mo do pak. Ndo mo ni mo. Kaji ti sonang-sonang ndo mo ni mo. Nunggu menemani laki makan ndo mo. Habsadu ditunggu Nabi makan, Nabi duduk makan siko ditunggu deh habsadu togak siko menengok Nabi makan doa togak bisa siko bini Nabi. Itu nak kan dibuat maulid Nabi tu. Contoh rumah tangga Nabi. Rumah tangga siapa mak contoh kalau ndak rumah tangga Nabi? Nunggu laki makannya ndak umur. Ada kerojo dan ustaz anak kau menangi, bokinya duduk situ menangi anak dua anak inyo tu mah boleh leh. Biar anak didongal leh.
Ha. Ada payah ada dah. Nak amu je kunyo. Aku lah ku sabit ke bini. Kalau ndak kau tunggu dan makan dan cai pun nunggu lain dia nak cuma. Ayolah. Biapa jangan apa buat kalau ndak bermental lah, jangan apa buat lah. Mereka di rumah bisu kalau ndak kau tunggu dah nak makan dan cai. Apunya mak cailah. Nyonya. Apunya pak dia tinggi makan. Ndak ada. Langsung apa kali, loma kali apa. Jangan apa buat leleh. Kalau nak kan putri makrifat dah nyampe buat leleh. Iko kalau keluar pak ica satu dah isa dilawan kau dah. Cailah, alah leh. Kalau kan tanggung makrifat apa abi wak ada. Pak dapat golak je kan. Tentu dah banyak mak megang kendali nampak dah. Nah, awak tutik ceramah itu aja ceramah ni nyo. Nyo ndak lombo sompen itu dapat. Itulah non perlu di sompen. Itu non banyak gini masalah kok. Itu masalah nan banyak dah gini ndak masalah iko dan bayar. Iko bisa dicai nyo. Tapi kalau bini patuh kok ke mana kan dicai pak? Kalau ndok dapat dapat bini patuh ke ndak ada lomai duit ke dak? Nak lomai duit bukan dek duit banyak. Lomai duit salah satunya bini patuh ke laki. Awak punya dunia kau pak. Kalau dapat bini patuh ke awak punya dunia kau. Terasa dunia kau dalam genggaman awak. Anak patuh, bini patuh, tompet kerojo dokek dari rumah. Kenderaan awak ada yang bersahabat tahu di bawah kau ken kau main. Loma duit di dunia. Dapat awak dunia kau. Tapi kalau bini pelawan anak tongkau, hilang tambah ponik wak kerojo deh. Iya ndak? Wah kalian, jangan melawan ke orang tua, ponik ayah berkojo. Kalian sangko sonang berkojo tu. Kalian nak ngerti, kalian kerojo wang di kebun de daik dan nak tentu dek kalian de isi kapal loya kalian tu apa? SPP anak dayen. SPP anak dayen, beli buku anak dayen, beli Honda anak dayen, biaya sekolah anak dayen. Itu isi kapal ayah awak tu pergi kerojo. Itu nan kalian lawan-lawan. Untuk awaknya pergi kerojo meninggal rumah pagi-pagi subuh tu. Tapi anak-anak kini tak terbaca langkah wang tu macam tu. Lah meninggal sok bau tahu rasa dek kalian. Tak ada wang tu le terasa dek kalian sok. Tinggi langi uponya. Hanya anak-anak orang tak tahu diuntung. Iya pak. Cuba kalian melawan. Kok selamik kalian. Melawan kalian ke inyo. Mandang kalian ke ayah kalian. Kalau ada ayah kalian dalam memandang inyo malam ko. Lali tak pawi. Tengok dah kalian. Mandang kalian ke inyo. Pandang kalian ni. Tekoi kan yang ayah kalian tengok. Lawan. Hei! Dulu ada menelpon ustaz. Ayahku. My father. Kini no ada lena. Lah setahun meninggal ayah. Dulu menelponnya tahu kok. Assalamualaikum ya. Manong yung manong bom. Kaya di Raul. Le sehatnya lainnya ya. Atu bilang balik esok ya. Tahu pak. Ya air sekali dua air nelponnya. Kini ndak ada. Ada nelpon le. Apa guna dunia le? Apa guna piti banyak ndak ada nak dibahagiakan le? Ndak nampak dinyo gini awak terkenal awak lah hebat. Ndak adanya le. Makoi kalinya melawan ke wang tu. Woi, dah ngaunya. Awak serius inyo. Sakit hati ni ngak baji-baji tongkau. Lah aduh, udah terbalik lah meja aku bego malai dan kalau lalita tu emosi dia masalah apa? Agak naik tensi dia mudah naik masalah. Baiklah, dek gara-gara kalian tak tutup lah daripada masalah bego kan. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal
Mohon maaf kami Bapak Ibu, sekali ko kami komai, ada baso kami nandak di mengeroti. Kami lah usaha tadi membuat ngeroti. Kalau di kampa kami selalu ceramah ambo, deyen. Kalau di sekolah banyak ambo buat tadi aku. Di sekolah kan aku kan. Aku tu kalau ke kami sa ambo deyen. Ambo buat pula nan leng roti wang kotor wang rokan ngo. Aku buat pula aku. Kalau ndak jong roti le, ndak dapat ojak ada aku. Nah, mudah-mudahan kalau itu bona ambil, kalau salah jangan diambil. Sakurui-kurui ikan pasti ada dagingnya, segemuk-gemuk ikan pasti ada tulangnya. Ambil dagingnya, jangan makan tulangnya. Kok salah nan aku sompen, pasti ada eloknya Bapak dan Ibu. Kok elok nan aku sompen, pasti ada nan salah. Jangan ambil nan salah, jangan ambil tulang, ambil dagingnya. Bawa pulang, tak singgung apa tadi sakit hati dan Ustaz. Jangan hati apa nan sakit. Jangan sakit hati apa. Sebab hati ambo tak ada sakit ke, hati apa jangan sakit lah. Jadi percuma je sakit hati, tak peduli tu dah, tak guna tu dah. Oncak elok je hati dia le, berubah je lah. Lain nak berubah. Nak berubah dah, torwi je lah. Tapi konang-konang, kita pasti akan meninggalkan ini dunia. Pasti. Pasti Bapak dan Ibu. Tengoklah besok. Makanya bertaubatlah selagi hidup. Bertaubatlah minta ampun sebelum ditimbun. Jangan tunggu-tunggu nanti bertaubat, nanti keburu mati. Jangan tunggu kapan-kapan baru nak bertaubat, nanti keburu di kain kapan. Jangan tunggu besok-besok. Besok orang melayat ke rumah awak besok. Mudah-mudahan kita semangat. InsyaAllah kita ramaikan masjid ini salat jamaah. Amin. Terima kasih. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.